Mort, ai-je dit? Il n'y a pas de mort, seulement un changement de monde. Ainsi, nous sommes qui nous sommes dans le Mississippi, et les reliques d'hier nous échoient. Mais la couleur du ciel a changé, et la mer à l'est a changé. Ô maître des Blancs, seigneur des chevaux, que requiers-tu de ceux qui partent aux arbres de la nuit? Et les étoiles sont mots qu'illuminent. Trute-les, et tu liras notre histoire entière. Ici nous naquîmes entre feu et eau, et sous peu nous renaîtrons dans les nuages au bord du littoral azuré. Ne meurtris pas davantage l'herbe, elle possède une âme qui défend en nous l'âme de la terre. Ô Seigneur des chevaux, dresse ta monture qu'elle dise à l'âme de la nature son regret de ce que tu fis à nos arbres. Arbre, mon frère, ils t'ont fait souffrir, tout comme moi. Ne demande pas miséricorde pour le bûcheron de ma mère et de la tienne. Le maître blanc ne comprendra pas les mots anciens. Là, dans les âmes, en liberté entre le ciel et les arbres. Il est du droit de Colomb, le libre, de trouver les Indes dans n'importe quelle mer, de son droit de nommer nos fantômes, piments ou indiens. Et il peut briser la boussole de la mer qu'elle se redresse. Et il peut infirmer le vent du nord. Mais s'il ne pense pas que les humains sont semblables, tel le vent et l'eau à l'extérieur des royaumes des cartes, qu'ils naissent tout comme l'on naît à Barcelone, mais en toute chose adorent le Dieu de la nature et n'adorent pas l'or. Et Colomb le libre quête une langue qu'il n'a pas trouvée ici, et il quête l'or dans les crânes de nos pères bienveillants. Et Colomb a obtenu autant qu'il lui plaisait de vivants et de morts. Pourquoi de sa tombe éternise-t-il l'extermination? Et de nous ne demeure que guirlande pour la désolation et plumes légères sur les vêtements des lacs. 70 millions de cœurs éclatés. Cela suffira, et suffira pour que tu reviennes de notre mort, roi sacré sur le trône du temps nouveau. N'est-il pas venu le temps que nous nous retrouvions, l'étranger? Deux étrangers en un même temps, en un même pays, comme se retrouvent les étrangers sur un abîme? Pour nous, ce qui nous échoit, et pour nous, votre part du ciel. Pour vous, ce qui vous échoit, et pour vous, notre part d'air et d'eau. Pour nous, notre part de gravats, et pour vous, votre part de fer. Viens, que nous partagions la lumière dans la force de l'ombre. Prends ton bon vouloir de la nuit, et laisse-nous deux étoiles, que nous enterrions nos morts dans la sphère céleste. Et prends ton bon vouloir de la mer, et laisse-nous deux vagues pour la pêche. Et prends l'or de la planète et du soleil, et laisse-nous la terre de nos noms. Et repars chez les tiens, l'étranger, et quête les Indes. Nos noms sont des arbres modulés dans la parole du Dieu, et oiseaux qui planent plus haut que les fusils. Ne coupez pas les arbres du nom, vous qui venez guère de la mer. Guerre, vous qui venez guère de la mer. Vous qui venez guère de la mer. Et ne lancez pas vos chevaux flammes sur les plaines. Vous avez votre Dieu et nous, le nôtre. Vos croyances et nous, les nôtres.
N'ensevelissez pas Dieu dans des livres qui vous ont fait promesse d'une terre qui recouvre la nôtre. Ne faites pas de lui un huissier à la porte du roi. Prenez les roses de nos rêves pour voir ce que nous voyons de joie, et sommeillez au-dessus de l'ombre de nos sols pour vous envoler mouette et mouette, pour vous envoler mouette et mouette, pour vous envoler mouette et mouette, mouette et mouette. Ainsi que s'élancèrent nos pères bienveillants avant de revenir, paix et paix. Il vous manquera, ô blanc, le souvenir de l'adieu à la Méditerranée. Et vous manquera la solitude de l'éternité dans une forêt qui ne débouche point sur un abîme, et la sagesse des brisures. Et il vous manque une défaite dans la guerre, et un rocher récalcitrant au déferlement du temps, du fleuve du temps véloce. Et il vous manquera une heure pour une quelconque contemplation, pour que grandisse en vous un ciel nécessaire à la tourbe, une heure pour hésiter devant deux chemins. Eurépide un jour vous manquera, et les poèmes de Canaan et des Babyloniens et les chansons de Salomon à Salamite. Il vous manquera le lys sauvage pour la nostalgie. Il vous manquera, au blanc, un souvenir qui apprivoise les chevaux de la démence et un cœur qui racle les rochers afin qu'il le taille dans l'empelle des violons. Et il vous manque, et manque, l'hésitation des armes. Et s'il faut nous tuer, ne tuez point les êtres avec qui, et ne tuez point les êtres qui, avec nous d'amitié se lièrent, et ne tuez pas notre passé. Et il vous manquera une trêve avec nos fantômes dans les nuits stériles, un soleil moins enflammé, une lune moins pleine, pour que le crime apparaisse moins fêté sur vos écrans. Alors, prenez tout votre temps pour la mise à mort de Dieu. Nous savons ce que cache cette éloquente ambiguïté. Un ciel qui se répand sur notre sel et rend l'âme, un sol qui avance sur le pas du vent, un monstre qui fonde un royaume dans les trouées de l'atmosphère blessée et une mer qui sale les bois de nos portes. La terre n'était pas plus lourde avant la création, mais nous avons connu cela avant le temps. Les vents nous compteront notre commencement et la fin, mais nous saignons aujourd'hui notre présent et enterrons nos jours dans la cendre des légendes. Et Athènes n'est point pour nous, et nous connaissons vos jours par la fumée du lieu, et Athènes n'est point pour vous. Et nous savons ce que le maître métal nous réserve, et réserve à des dieux qui nous prirent pas la défense du sel de notre pain. Et nous savons que la vérité est plus puissante que la justice, que les temps ont changé, et les armes. Qui élèvera nos voix à une pluie sèche dans les nuages? Qui lavera la lumière après nous? Qui habitera notre temple? Qui préservera nos coutumes du fracas des métaux? Nous vous annonçons la bonne nouvelle de la civilisation, a dit l'étranger. Et il a dit: je suis le Seigneur du temps, venu recevoir la terre de vos mains. Passez, que je vous dénombre, dépouille après dépouille, sur la surface du lac. Je vous annonce la bonne nouvelle de la civilisation, a dit l'étranger. Que vivent les évangiles! Passez donc que la divinité demeure exclusivement mienne. Un diable mort valent mieux que vivant pour notre Maître dans les cieux, et Dieu est blanc est ce jour. Vous avez un monde et nous un autre. L'étranger prononce d'abord d'étranges paroles et creuse dans la terre un puits pour y enfouir le ciel. Et l'étranger prononce d'étranges paroles et chasse nos enfants et les papillons.
Qu'as-tu promis à notre jardin, l'étranger? Rose de zinc plus belle que les nôtres? Que ta volonté soit faite. Mais sais-tu que la gazelle ne se nourrit point de l'herbe si notre sang les fleurs? Sais-tu que les bisons sont nos frères et la flore, l'étranger? Arrête de creuser. Ne blesse point la tortue, notre mère. La terre sommeille sur son dos, et nos arbres sous sa chevelure, et ses fleurs nos atours. Point de mort en cette terre. N'altère pas la fragilité de sa constitution. Ne brise pas les miroirs de ses vergers. Ne la laisse prendre le mort aux dents et ne l'endoloris pas. Nos fleuves sont sa hanche, et nous sommes tous, vous et nous, ses enfants. Ne la mettez pas à mort. Sous peu, nous partirons. Prenez notre sang et laissez-la, telle qu'elle est, la plus belle des choses par Dieu écrite sur les eaux, par lui et pour nous. La voix de nos ancêtres nous parviendra dans le vent, et nous écouterons le battement de leurs pouls dans les bourgeons de nos arbres. Cette terre est la mer, sainte, pierre par pierre, et cette terre est une cabane pour des dieux qui vécurent avec nous, étoile par étoile, et qui pour nous éclairent les nuits de la prière. Nous avons marché pieds nus pour toucher l'âme des gravats, et nus avons marché afin que l'âme des vents nous habille de femmes qui nous renvoient les dons de la nature. Notre histoire était la sienne, et le temps était un temps pour notre naissance en elle, pour revenir d'elle vers elle, ramenant à la terre ses âmes, petit à petit. Et nous gardions les souvenirs de nos aimés dans les jarres avec l'huile et le sel, et nous suspendions leurs noms aux oiseaux des ruisseaux, et nous étions les premiers. Nul plafond entre le ciel et la bleuité de nos portes, nul cheval se nourrissant de l'herbe de nos gazelles dans les prairies, nul étranger traversant les nuits de nos femmes. Laissez la flûte au vent, qu'il pleure le peuple de ce lieu blessé, et qui demain vous pleurera, et demain vous pleurera. Disant adieu à nos feux, nous ne renvoyons pas le salut. Ne nous dictez pas les commandements du Dieu nouveau, Dieu du fer, et n'exigez pas des morts un pacte de paix. Il n'en demeure pas un seul pour vous annoncer la paix avec soi et avec autrui. Là, nous aurions encore bâti, n'étaient les fusils anglais, le vin de France et les fièvres. Nous vivions comme il sied de vivre, compagnons du peuple de la gazelle. Nous retenions notre histoire orale, et nous vous portions la bonne parole de l'innocence et de la camomille. Et vous avez votre Dieu, et nous le nôtre, votre passé, et nous le nôtre, et le temps est fleuve. Et si nous scrutons le fleuve, le temps s'embue en nous. Gardez-vous en mémoire un peu de poésie pour arrêter le massacre. N'êtes-vous pas nés de femmes? N'avez-vous pas tout comme nous tété le lait de la nostalgie, comme nous, revêtus des ailes pour allier l'hirondelle? Et nous vous annoncions le printemps. Ne dégainez pas vos armes. Nous pourrions encore échanger quelques présents et quelques chants. Là était mon peuple. Là est mort mon peuple. Là sont les châtaigniers qui dissimulent les âmes de mon peuple. Et il reviendra, air, lumière et eau. Prenez la terre de ma mère par le glaive, mais je ne signerai pas le pacte entre la victime et son meurtrier. Je ne signerai pas la cession d'une main de terre. Serait-elle couverte de ronces autour des champs de maïs? Et je sais que je fais mes adieux au dernier soleil, et que je m'enroule dans mon nom et sombre dans le fleuve, et je sais que je m'en retourne au cœur de ma mère,
pour que tu puisses, ô maître des Blancs, entrer dans ton siècle. Alors, érige sur ma dépouille les statues d'une liberté que ne renvoie pas le salut, et grave la croix de fer dans mon ombre de pierre. Je gravirai sous peu les hauteurs du champ, l'hymne du suicide des communautés lorsqu'elles accompagnent leurs histoires au lointain. J'y lâcherai les oiseaux de nos voix. Ici, les étrangers remportèrent la victoire sur le sel. Ici, la mer se mélangea aux nuages. Ici, les étrangers vainquirent en nous l'enveloppe du blé et dressèrent les lignes du télégraphe et du courant électrique. Ici, de détresse, se suicida le faucon. Ici, les étrangers nous vainquirent et il ne nous reste rien dans le temps nouveau. Ici s'évaporèrent nos corps, nuage après nuage, dans la voûte céleste. Ici scintillent nos âmes, étoile après étoile, dans l'espace du champ. Un temps long passera avant que, pareil à nous-mêmes, notre présent devienne un passé. Nous irons tout d'abord à notre mort et nous défendrons les arbres qui nous habillent et la cloche de la nuit. Nous défendons une lune que nous désirons au-dessus de nos cabanes et les tourderies de nos gazelles défendront la glaise de nos poteries et nos plumages dans l'aile des chansons dernières. Sous peu vous édifierez votre monde sur le nôtre. De nos tombes, vous tracerez les chemins vers Satellite. Voici venu le temps des industries, le temps des métaux, du charbon jaillit, le champagne des puissants. Et il y a mort et colonies, morts et bulldozers, morts et hôpitaux, morts et hôpitaux, morts et radars surveillant des morts qui plus d'une fois se tiennent dans une vie. Des morts qui survivent après trépas, des morts qui enseignent la mort aux monstres des civilisations, et des morts qui trépassent pour transporter la terre au-dessus des restes des défunts. Ô maître des Blancs, où emportes-tu mon peuple et le tien? Vers quel gouffre ce robot hérissé d'avions et de porte-avions entraîne-t-il la guerre? Vers quel gouffre béant montez-vous? Et tout ce que vous désirez vous échoua. La nouvelle Rome, la Sparte de la technologie et l'idéologie de la folie. Et nous fuirons un temps pour lequel nous n'avions pas encore apprêté notre obsession. Nous nous en irons vers la patrie de l'oiseau, volée d'humains avant-coureurs. Des gravats de notre terre, nous verrons notre terre. Des trouées dans les nuages, nous verrons votre terre, notre terre. Des trouées dans les nuages, nous verrons notre terre. De la parole des étoiles, nous verrons notre terre. Et de l'air, des lacs, du duvet, du maïs fragile, de la fleur des tombes, des feuilles, du peuplier, de tout ce qui nous vous encercle, au blanc, mort qui trépasse, mort vivant, mort qui ressuscite, mort qui divulgue le secret. Laissez donc un sursis à la terre, qu'elle dise la vérité, toute la vérité. Quant à vous, quant à nous, quant à nous, quant à vous. Il y a des morts qui sommeillent dans les chambres que vous bâtirez, des morts qui visitent leur passé dans les lieux que vous démolissez, des morts qui passent sur les ponts que vous construirez, des morts qui passent sur les ponts que vous construirez, et il y a des morts qui éclairent la nuit des papillons, qui arrivent à l'aube pour prendre le thé avec vous, calmes, tels que vos fusils les abandonnèrent. Laissez donc, ô invités du lieu,
Quelques sièges libres pour les nôtres, pour les hôtes. Quelques sièges libres pour les hôtes. Qu'il vous donne lecture des conditions de la paix avec les défunts. 1992. Mahmoud Darwish.